Sobhag Buddho, Bonobhantere bondona. Ei punyomoy sobhabot Bonobhanter sisyo pradhan ebong Raj Bonobhanter pradhan, sroddheyo Pragya Bhantere bondona, sroddheyo Bohishto Bhantere bondona ebong sroddheyo Jinopuri Bhantere bondona. Jinopriyo Master soho onek bhikkhu songho agon, tara bhokto ashirbad. Solo elakabasi 21tomo Mahasonghodan, Buddho Murti Dan, Astoporiskar Dan, nana babotte dan golla, ei dan darai bekkunor mongol. Bhogoban Buddho hotte Attodomon, Chittodomon. Jara bhabona gotte san, kaye kaye dorson, bedonai bedona dorson, chitte chitte dorson, dhorme dhormo dorson. Jara bhabona gotte san, sonchol chittobo sthir guribatte san, jara lobh, dvesh, moho dhongso guribatte san, tara tomare bhabona gora puribo, Bhogoban Buddho. Kaya, bedona, chitto, dhormo. Jiyan Bonobhante hoye, kaya asuchi, bedona dukkhomoyi, chitto anitto, dhormo soma onatto. Edokkori jara bhabona guriba, chittobo santo obo, lobh, dvesh, moho dhongso oi, jiyan nahi Sotipattan Sutro hoye Buddho, te Bonobhante hoye Sotipattan Sutro bo jara madebak, sunibak, se bhabore bhabona guribak, tara ogodo punyo sristi obo ebong nirban jei paribak. Buddho dan dibatte tinen sompotti dorkar oye. Bostu sompot, chitto sompotti, grahok sompotti. Dan dile se tinen sompotti jodi thik thale, sangadik punyo phollo dangor oi. Bostu sompot, je jinissan dan gora lagibo, hiyot lage, se jinissan dan dile oi bostu sompot. Tumi je dan dor, se danor tengagun sot upaye, dukkan gojje tenga loi, ba sagori gojje tenga loi, bebsa gojje tenga loi, sob dan mane dan denai oi bostu sompotti. Tumi je Mahasonghodan gora, bebosta golla, bostu sompotti tale punyo de jabo. Di nombor olode chitto sompotti, karma ebong karma pholore bichar gurinei guri, ei Mahasonghodan probhabe amar ayu, borno, suk, bol, progga obo. Je bichar gurinei guri, ei danor dara amar ekdin nirban obo. Ei proggare sroddha, progga, sriti sohare jodi dan guri paro, tare chitto sompotti. Tomar sroddha hi poriman age? Grahok sompotti, bhikkhu songho siloban, tirthosthan, jaga tirthosthan hina, bhante siloban hina, jen jinis proshno ase. Jaga tirthosthan, bhante siloban hina, grahok sompotti. Ei tinen bostu sompot, chitto sompotti, grahok sompotti jodi thik thai, se dan, Mahasonghodanor phol opromeyo oi jebo. Opromeyo ortho se punyo phollo gonona otit, sen dokke ek jonmo, bohu jonmo se punyo phollo phol dibo. Sene Buddho hoyede, Binoy Pitok mote dan ser prokar. Sibor, pindupat, osot, sojjason. Binoy Pitok mote Buddho hoide dan ser prokar. Sibor dan, pindupat, siyong dan, daru dan, sojjason. Hiyong tuli dena, bhat, hadi, diya, iya, gojori, ta jini lage ar gun lage. Room hoide, sojjason. Ei ser hoide Buddho mote, Binoy Pitok mote dan ser prokar. Aro hoide Buddho Sutro Pitok mote dan 10 prokar. Onno dan, bostro dan, paniyo dan, mala dan, pushpo dan, sugondi dan, bilopan dan, jan dan, prodip dan, sojjason dan. Binoy Pitok mote dan ser prokar, Sutro Pitok mote dan 10 prokar. Onno dan, khaddo dan ai. Bostro dan, habor subor, sibor dan, paniyo, phol fruit, nana dhoronor je biscuit, sa, pani, pani bottle, sa, bibhinno dhoronor paniyo jinis, mala, sugondi drobbo, tarpore pushpo dan, phul dan, boro mare phul dan di, Buddhore phul dan di, Bhagabotore phul dan de, phang gori, kissukkon age Buddho murti phul dan dila, pushpo dan, bilopan dan, oi gule daji jao, pani soriror moddhe somossa olo gulon daji. Jan dan, jan bolte boat, noka, gari, sini jan, jan dan. Prodip dan, je Buddho samne tumi batti ano, mombatti jalo, hajar batti jalo, prodip dan, sojjason dan. Ei Buddho mote, Sutro Pitok mote dan 10 prokar. Onno dan, bostro dan, paniyo dan, mala dan, pushpo dan, sugondi dan, bilopan dan, jan dan, prodip dan, sojjason dan. Aro Buddho hoide Abhidhormo mote dan so prokar. Abhidhormo mote dan so prokar. Rup dan, sobdo dan, gondo dan, ros dan, sporso dan, dhormo dan. Abhidhormo mote dan so prokar. Rup dan, sobdo dan, gondo dan, ros dan, sporso dan, dhormo dan. Rup hi? Hi ogan dui loge rup? Buddho murti tullo, peboda age serati. Ei se dan olo. Peboda, Buddho murti, hi o, bibhinno je Buddho murti dan olo. Ei se mane sera, ei se punyo. Sobdo dan, maibot suddo hon, gan gan, mon bajei bajei ami je Buddhore pujo guri, hintu guri mukhe amar sobdo loi, mon mukhe, mon kan mukhe Buddhore pujo guri, sobdo, gan gene, maibot sobdo dan, gondo dan, sugondi drobbo, sporso dan, bono matre bijon bijon, bijon bijon, bijon sporso. Bande suri dan ka, thanda hote sporso dan. Gari yo, bono matre, gorom, gorom, iya, sari yo, habor dan yo, habor dan. Uri uri mane bono matre ye, gorom ba, gorom, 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 bijon bijon, sporso dan. Dhormo dan, ros dan, haddo dan. Bibhinno haddo ami haddo hei, ros, sporso dan, dhormo dan. Je dhamma danang, sabba danang jinati, mane dhormo dan sunile suni, chitto khuji oi, prosonno oi, ei se dhormo dan. Abhidhormo mote dan soy prokar. Rup dan, sobdo dan, gondo dan, ros dan, sporso dan, dhormo dan. Ei dan joto prokar goro, Buddho to seran karone dan porisuddhi obo. Je bhikkhu songho siloban, dayok siloban, sot judi dan gora oi, mohasongho dan, je hono dan, ei se danan loi duno pokke silo thele danan porisuddhi lab goribo. Bhante siloban, Bhante no silor probhabe dana prosuti lab guribo. Dibar gelo. Tin bar gelo, bhante no sil no para. Dayok no sil no para, sil no para. Ei sob dan gora lo. Dayok no silor teje dana prosuti obo. Bhante niyo temon sil no para. Dayok niyo temon sil no para. Sob dan gora lo. Obo, obo. Mora madi tang ja hoide de. Nara madi tang ja hoide. Obo, obo. Obo ani punyo obo. Obo, dan de obo. Esanatte, ei je tumi Bonobhante hoda hoi jai, 21 bar Mahasangha thik agiyo aro aiba. Ei bojor 380 tan ghosona gocche কিছুক্ষণ age. Ei je manuj je bejeyon, 380 tan Mahasangha, saton tomare muktimoi sarva tanama. To Bonobhante hoide, sroddha, smriti, ekagrota, progga. Ei seran dhori thele nahi redi punyo obo. Sroddha, Buddho hoda chitto nomito oi. Buddho hoda sunile tomar monan norom obo. Smriti, pap pahara dibo. Tomar jodi smriti thai, Buddho iyen hoiye, Bhogobane iyen hoiye, se jodi monot smriti thai, Buddho iyen hoiye, Bhogobane iyen hoiye, iyen no gori, iyen no goribo, iyen goribo, ei pap pahara dibo, pap somoy no dibo. Ekagrota, nirbanor sakka guribatte, jiyen goro, egan mane bak purno hoito, bak sanyo hoito hoito. Amar age orok ma hoito, probote jana hoito. E tumiyo Mahasangha bak hoito, nirban hoito jana hoito. Ei siyote ekagrota. Progga, jabotiyo bisoy prokash oi jai. Bek progga tarai. Sroddha, Buddher upodesh chitto nomito oi, smriti darai pap pahara dibo, ekagrota darai nirban sakka guri dibo, progga darai jabotiyo bisoy prokash guri dibo. Ei seran dhore onek punyo odhikari oi pare. Senotte sroddheyo Bonobhante hoide, Rai Bono Doctor Bonobhante. এখানে খাঁটি বুদ্ধ ধর্ম পাইবেন। বেজাল পরিমাণে 5 লক্ষ টাকা পুরস্কার। এখানে খাঁটি বুদ্ধ ধর্ম পাইবেন। বেজাল পরিমাণে 5 লক্ষ টাকা পুরস্কার। Hi ejebe bejal gore hole, 5 লক্ষ টাকা পুরস্কার dibe Bonobhante. Jiyen gojje Buddho niyome, sothik niyome, binoy mote, dhormo mote gojje Bonobhante. Ei je Bonobhante hoide, এখানে বেজাল gojje, এখানে খাঁটি বুদ্ধ ধর্ম পাইবেন। বেজাল পরিমাণে 5 লক্ষ টাকা পুরস্কার। Hono jodi bejal poriman hoide, 5 lakh, 5 lakh taka hi hoide Bonobhante. Se hoide tumiyo siniyo, amiyo sini. Tumi jano. Hoye Bonobhante. Bonobhante hoye. Jodi bejal poriman hoide, 5 lakh taka puroskar dibe Bonobhante. এখানে খাঁটি বুদ্ধ ধর্ম পাইবেন। বেজাল পরিমাণে 5 লক্ষ টাকা পুরস্কার ঘোষণা হয়েছে Bonobhante. Iye jodi bejal poriman hoide, sibe 5 lakh taka hi hoide Bonobhante. Ade ja hoide Bonobhante, binoy sommoto, dhormo sommoto hoide. Iye jodi 5 lakh taka hi hoide. Bujho ni? Niranjan hoide Bonobhante, 5 lakh taka hi? Ei, gyan loi, sotto loi jodi tumi dhormo hormo golle, haje jiba. Ekku Bonobhante debota hobo. Jara sroddha chitte dorshon goron se jano. Janma janmantore sokku nirog obo. Sokku pon guri jollo, han nei bade, han nei bade. Sroddha chitte debota dorshon gori. Sroddha chitte Bonobhante debota dorshon gori bondona goro. Ayu, borno, suk, bol, progga lab guriba. Sroddha chitte sot jodi hamakkai tumi prarthona goro, bibhinno dhoronor bibhinno prarthona age. Honai hidokke bor magotte nei, e jabot ekka peyon, ekka pebak. Bonobhante samne bor maginei onekei peyon. Se prarthona diye oi peyon. Sot jodi tumi onitto saya, onitto bhabona gorileyo nirban labor hetu obo sot. Edokke guri bhante debota samne tumi je prottek bojor punyo onusthan goroni, 300, 250 oye jai oi, bojor de, seno hom noi. Bohu ekkan punyo odhikari oye de, bek bhante hora sibo dan goro, boi dan do, nana kichu dan goro de, bishal punyo odhikari oi prottek bojor. Te, soddo Bonobhante hoide aro, tomar hotte gyan, buddhi, kosol aibo. Gyan, buddhi, kosol thele prottek jagat hoide joyjukto oba. Gyan lagibo, buddhi lagibo, kosol lagibo. Jara gyan, buddhi, kosol no thakbo, dibo. Tumi hodi gyan bhasan dan goro. Tomar to gyan lagibo, buddhi lagibo, kosol lagibo. Te tomar ei gyan joyjukto obade. Ate gyan buddhi age hine, ete manuj bejibo, songano beji gele, gyan, buddhi, kosol age. Ja kichu goro, gyan lage, buddhi lage, kosol lage. Gyan, buddhi lage, bek kichu age. Sofolota lab gore hoide hono. Gyan buddhi dara bekkani sofolota lab gore. Haje Bhogoban Buddho hoide soman bisoy, Buddhor proti goro, dhormor proti goro, songhor proti goro, silor proti goro, somadhir proti goro, opromade jodi goro tale redin punyo oi, Bhogoban Buddho hoide. Opromado ukkara theba, somadhi proti goro, moitri bhabona guriba, onitto dukkho bhabona guriba, tar pore olode silor proti goro, paccho sil paleba, Buddho, Dhormo, Sangho, bejje bejje nam loba. Jiyen naki Bhogoban hoide, dana joggo, trisarana joggo, ponchosil joggo, mohot phol dibo tomar. Ei je koila se dana joggo, ei dana dara unnoti ok, sribiddhi ok, mongol ok, ei dana joggo. Trisarana joggo to Buddho, Dhormo, Songhor proti je soron ba Buddhor proti je gorob, Dhormor proti gorob, Songhor proti gorob, Ponchosilor proti jara sil paleba, silor dara iyogal porokal mongol oi. Tarpore olode kayo sonjom, bakko sonjom, mono sonjom dara punyo oi. Bakko sonjom ortho mittha hoda, hudu hoda, bek hoda no hoba. Je hoda mone oi, nijor mongol, ajonor mongol, bekkunor mongol. Ei se hoda hoba, hoda dara yo punyo oi. Bakko punyo oi, hoda yo punyo oi. Jodi tomar jodi mittha hoda, hudu hoda, bek hoda no ho, okko hoda, moitri hoda hoba, gyan jukto hoba, hoda loi punyo oi. Bakko dara punyo oi. Bhogoban Buddho sade bakko sonjom oi. Bakko sonjom oileyo tomar obado punyo odhikari bari oi. Toi ecche je 21tomo Mahasonghan golla, ei punyo dara tomar jate ayu lab ok, borno lab ok, suk lab ok, bol lab ok, progga lab ok. Ontime abidya trishna bandhone nirban lab ok mone hoi, hodagan thum gori dilo.